Sabanga kuqangetologin sabathenya khuleka kini mathongo kithi helele vulele neminyanga vulele neminyanga ngiyakhuleka kini badala ngiyakhuleka kini zinyanya mhla abanye behlaliswa phansi ngasukunyiswa mina kambe nini nanikhona engakanani amanxeba ethungwa kumina wathi omunye mhla uphakamisa izandla umzimba wakho unamanxeba enkondlo izinyembezi zakho ngazibona zilinganiswa nenjabulo yakho Mhlongo kwathiwa bayophumelela nabayokwakha phezu kwemkhuleko yakho ngenkathi uthando lihlaliswa phansi liquliswa amacala ngokulimala kwakho ingani ngangihleli phambili mina kulesa sixuku esasiseduze kwakho ngamuzwa loya mfundisi ethi ngisho ningavusa izidumbu emathuneni nazo singafakaza ngembhalo yakho mangikhumbula kahle kwakubanda uvathi umjive emhlanu nesiphambano sombala welanda buku usukhohliwe sadwetshwa yimina nje isithombe sekusasa lakho futhi mawuzokhumbula kahle ngabuya sengisemnyango mhla behlambuluke kade bemendleleni yakho behlambuluka bekhala becela intethelelo ufakazi bokuthi ngangikhona yanqaba imvelo ukubaxolela sengikhohliwe yatheni inkondlo umunye buzwa ngonembeza wakhe hey ngoba ubuciko mabuthungelwe egazini noma umzimba ungabuyela emhlabathini buyosala busiphilise nesizukulwane esizayo uzubone ngangikhona Mhlongo mhla kusukunyiswa imibhalo yakho thiwe eminye yayo ifakaze kabanzi ngobukhulu bakho zalalela ezinye zathula ngenkathi kusukuma inkondlo yejele ngawe igeqa amagula yathi siyizinkondlo saziwa kanjena nje kodwa ngelinye ilanga kuyomele sibonga ababhali ngenkathi sihlala phansi zishayela ihlombe inkanyezi ingani nje mina ngangihlele eduze kothingo lingixoxela kabanzi ngembala yalo waze wathi umphathi ohlelo liyodingisa esibhakabhakeni idlanzana lezinkanyezi ezingafikanga mhla kubungazwa ubukhulu bamaqhawe kwathi ukufa kwakubekele wena kwaphuphuma nje esiswini esikala usifa mhla isegoqa umcimbi lasukuma lavala ngomkhuleko ilanga kwathiwa izinkondlo yozibhala ziyophelezelwa iphimbo likaNomkhubulwane kwathiwa izinkondlo yozibhala ziyophelezelwa iphimbo likaNomkhubulwane kwathiwa izinkondlo yozibhala ziyophelezelwa iphimbo likaNomkhubulwane